Tini bo chini Smai TV YouTube channel bai krungphlai tongnai joto no skang thaoh aini khaphang ni khakchangmo, akhe chubai hamyagmo mai ya phaih ou, tma hing khe, nrao tini jora wo pho krungphlai ye tongmo ni bo panda wo, choya ye krung ye tongmo ni bo panda wo. Sal gbangma rom ye ang bodei khe nrao ni buskang wo phai ye kautma rao sakhouh phai mai ya rao gbangma no ong ha. Nrao naisao ye no mkoih lau sao tong khna, himba are ong pho tini ni mai yo le uchih ha. Khupo, yakgra yaksi ni khupo rao update nrao no tuibi ye rinai panda wo, tini yo ma phai snam phi mi sei. Are bo ye bari khe khakchang ou, tini jora pho nrao choya khe krung ye tongmo ni bo ye, bo chini Smai TV YouTube channel wo. Khe kau khe bo se tini yo sisa sani mchumo le chung sisa awareness are khe ba bchi le naima, si le naima ni kau no tui ye se sa sani mchu ou. Abo mthaima khe bo se tini yo chini bo Election Commission of India ni deing yo je keha circular ri yag ha, notification ri yag ha, abo le tma hingmo khe SIR ni kau se. Sa chung bchilai na hing ye, tini yo bo topic no tui ye, bo mthai no tui ye tini nrao ni buskang wo phai mi sei. Abo khe, bo sinai le gbangma no sinai, bo SIR le tma phi hingmo sinai tongnai gbangma no, himba are pho bo siya rao, bchiya rao se chini brouh ni bsing yo le bangkuhmo ni bo panda wo. Akhe siphi tong pho abo sinaiha pho siya no sa ye khnari ya ongmo ni bo panda wo. Joto ni nouhboi nouhboi yo le thanng ye le saphi mai ya ba hing ye tini yo bo social media ni deing yo are khe ba chumui ni deing yo tini yo bo kau no samo ha kauma salai nai hing ye ma uaingsouh mi sei. Abo le tai samo chini bo SIR hing ye Election Commission of India bai khe ye sakhlai khnari yag ha. Chini Tripura hatheh no last hing ye 16 states, mane 16ta rajyo wo, akhe tre three union territory hing ou, union territory wo, mane kendro sasito onchol wo pho no abo dei khe ye bo SIR ni keha notification, akhe ba order copy mkhaih ha, press note ri yagmo chung nuh ou Election Commission of India ni. Abo no ang screen wo pho no ri nai. Abo khe nai di ro wo tma hing sa, poila wo khe chung si nai bo SIR ni full form, SIR hing khe Special Intensive Revision hing ou. Bo phase 3 ma. Boro wo chung nuh ha, tma hingmo le date ri yagmo khe, bodei khe date ri ha, Annexure 1 no chung nai nai gana. Annexure 1 no chung ro wo je mmung kláisimo, boro wo no onggra nai hingmo ni. Date, qualifying date of SIR. Abo khe 1st October 2026 ong nai. Khe mphung chi yo start ong nai hingmo khe preparation, training and printing. Preparation ongnaima, training khe naima, printing khe naima khe bre phung chi ong nai hingmo khe, ro wo chung nuh ou, 5 September 2026 nching yo 14 September 2026. Boro wo khe se start ong ha. Khe tre bsa a tong si, taoh wo chung May ong tong khe June, July, August, September. Tre taltham se yagpha wo tong ou. Asuh khe bo samung cheng ye thanngnai ha. Hing khe aro wo tre keha column chung naiphi khe tma nuh hingmo le house to house visit by BLO. BLO rao bai khe ye brang house to house visit ma khe nai 15th September mai yo 14th October 2026 jora wo. Abo khe September tal ni salchrama nching yo cheng thanngnai brang nouhboi nouhboi yo kasa ye bono kaham khe ye visit khe naima ni baoh ye BLO rao no daito ri nai. BLO khe je school teachers rao no daito ri yagmo chung nuh ou, booth level officer khe ye brang no sung yag ou. Khe brao no nouhboi nouhboi yo janjani para, janjani brang ni je area maimo brao kasa nai. Khe abo no chung le brekhe brekhe jai ongso phi nai hingmo ang yakgu wo sa nai. Akhe publication of draft electoral roll. Draft waiha khegra nai electoral roll no, bo jai ongpai khe bo no onggra ha hingmo ma wo. Complain de tong kroi abo rao no uchih a naiphi nai ni bo ye date ri yagmo tong. Abo publish ong naima khe bre phuh hingmo khe 21st October 2026 ong nai. Period for filing claims and objections. Objection ri yagma ni pho no jora sa ri yagmo tong ou, aro wo 21st October 2026 nching yo. Bo le mistake se tong ou. Ro brang ni date de mistake ha samai ya, 20/10/2026 khe tong. Khe bo le samai ya khou, abo dei khe brang ni mistake de ha, mistake ong ha, khub song bo to date mistake. Hing khe are pho je phung thou, are pho abo no claims khe naima, objection khe naima ni jora le tongphi ou. Khe notice phase disposal of claims and objection, objection no disposal khe nai ni bo panda wo 19th December 2026 ni jora tong ou. Hing khe publication of final electoral roll, ekdom final electoral roll publish ong naima khe 23rd December 2026 wo ong nai. Bodei khe brao time frame, akhe schedule brang snam ye ri ha Annexure 1 wo. Khe taoh jora wo electors khe tongmo khe chini Tripura wo khe 28,97,674 kau. Khe bono chai chiche naima hing ye se. SIR mane Special Intensive Revision hingmo khe jepho chuchai yag nai. Bo vote talika wo mmung kamo, abo no chuchai yag nai. Khe chuchai yag naima le brekhe, chung skang chini pho no khnamo, bo khe 2005 wo uchih ha bodei khe skang wo waiha revision khemo se. Arphuh wo gbangma brouh ni chini mainai mmung kasing yang thanngnaima tong ou. Taoh wo bo chini BLO rao bai khe communication onglai ye bo taoh wo bo notice ni skang wo pho brao samung tanglai ye tongmo pa no no brang call khe ou. Krungha zaga ni tre krungha wo hayouh thanng khe aro ni bung le 2025 wo le achai ya kho phungmai ou, othoba achai phinang pho vote mmung ka ya kho phungmai ou. Khe abo dei khe nma rao hayouh phai thanng ha. Ro wo tuibi khe, ro chini elaka wo mmung ka thanngphai ha. Khe abo khe ka thanngphaimo ong khe bo le mtui ni phai ye ka thanngphai mi hingmo ma brang rtuh ou na khe. Khe abo rtuh hai sing khe, o bo le are khe nma zaga ni se, atoi zaga ni se hing khe atoi zaga ni BLO bai communication khe phi ye, aro ni vote talika, voter talika no ha. Abo voter list no lahih phi ye, abo khe brephuh ni 2005 ni, 2005 ni voter talika no lahih ye se ro wo riphai ye ma khe ou, mane hangko ni bsayouh sei, ba hangko ni bsu sei hingmo mching jora wo, abo dei khe nai yag ou. Khe arphuh wo bodei khe ye khe phuh ni somoi yo chini brouh rao gbangma, specially chini baithang, gbangma tma ong hingmo le bono samung na ya gona khe ya dei khe tongmo bai, ada bu chakri bakri khe ya alka zaga wo tongmo bai, ada bu krungha zaga ni tre krungha wo shift ong thanngmo bai, ada bu phathar wo muha si samung ni bo ye thanng tongmo ni jora ongmo bai khe ong ye, taoh wo 2005 ni voter list wo mmung kayama tongpai ou gbangma. Are bo ye tini yo bo abo dei khe ong tongnaima rao pho, taoh bo final publication no maising yang thanng khe taoh boro pho no kroi no ongphi nai ha. Abo dei khe ongmo ni bo panda wo tini yo sani mchumo le tma hing khe, tini yo BLO rao bai kaham khe communication chung khe nai nang ou joto, brang reing pho tongthou, brang nini nouh singkho wo souhphai pho tongthou, souhphai ya pho tongthou. Are ong pho nung ang se abo no chung communication khe nai nang ou, sung nai nang ou, confirmation la nai nang ou, aini le bo voter talika wo thik de tong, aini le okay de hingmo ma joto sunglai ye salai nai chung nang ou. Gbangma brouh chini brouh le sung ya, sa pho sa ya. Abo dei khe se sring sring khe tongmo bai khe ye lairi hoih ou, lairi hoihmo ni dei no tma chini khoti ong thanngmo le mung kasing ya thanng ou. Abo dei khe ongmo chung nuh ou. Abo bo ye bono se joto no siri ni mchumo le, bo le je khe pho se ong nai, chung lai thanngnai yo chung nuh ou chini West Bengal wo pho, tma chung nuh haimo le, chini SIR khe ya aro pho gbangma bua voters hing ou. Voter skang wo ya bo le yakgu dasing phaimo se hing ye, gbangma delete khe yagmo, voter talika ni out khe yagmo chung gbangma nuh ou. Khe taoh boro wo pho chini Tripura wo pho abo dei khe no ong nai. Spo spo ni list, final list wo kasing nai, spo spo ni kasing ya, abo saikho mse. Abo bo ye chini brouh rao khe gbangma documentation no chung problem tong ou, document khe naima rao wo pho chung gbangma se khe ya tong ou. Abo ni bo panda se tini yo sisa ang sani mchumo le bo le joto si nai nang ou sle hingmo ma mthai bo ye. Bura burchuh chrai khnai joto pho no bo no si ye nailai ye mchilai thou hing se, bo kau no ma sam se. Are mi nai di, tini yo chung ro wo sasaoh le, chung no ha ni bsa, chung no ro ni bsa, aini zaga le ro no, aini nouh le ro no, ro ni ang no original hing ye chung hinglai phi tong pho. Nini kagos potro wo, lekha wo, bodei khe ye khaukchuimung souhphai thanng khe, nung jesuh chrih tong pho samung chuh yang nai se, jora lai thanng phuh wo le. Abo bo jora tong sni yo chung joto mai nai socheton ong ye, keha bai keha chung sirilai ye, nangkhruhlai ye bo samung no chung tanglai khe hamnai hing ye se joto takhumkhu houhgra zagra chrai khnai joto no bura burchuh, mma mpha mchoi mchu joto no sani hingmo le bo se. Phai di chung bodei ma samung rao no kaham khe no khrih khrih khe khe na, akhe je si tongnai, nuh tongnai, je political leaders ong ye tongnai rao no pho, brao pho bo no thik thik khe ye, kaham khe naikol lai ye, obo bung la khe ma party khe tongmo, obo bung la khe party khe tongmo hing ye salai ya mani, chung abo no kaham khe thir khe khe ye, bo samung no buju khe lai nai ni panda wo joto chung samung tangmai khe pari khe hamnai hing ye ma chung ou. Tre keha paithaoh wo ang sani mchumo le, bo voter talika wo mmung kaya ong haing sing khe, tini yo aro ni out no ong thanng nai, vote mari ya no ong thanng nai. Abo se main kau le. Khe vote mari ya ong ha mane nung ro ni brouh ya hing yagmo no phai thanng nai. Akhe nung ro ni brouh ya hing khe nung ro ni joto suh facility mai nma, abo nung facility la tongmo, facility mai ya no ong nai hing yagmo ni kau se. Abo ong bo ye, tini yo sani mchumo le bo se, phai di chung bo no kaham khe khrih khrih khe chung krunglai na, nailai na, tangkhouhlai na hing ye se joto no ang siri ni mse. Khe bodei kheno chung gbangma tre siya rao no pho sirilai na. Khe asuh no onggra nai, nang mi khe nang comment box ni phai ye pho no, tre pho no chung sunglai ye salai na. Akhe ang pho je ang nuhmo jora, ang simo jora wo se ang sajam se, bo ni khui ye pho no tre expert kaham bo ni bthai no tui ye tang tongnai je, hate nate hingmo dei yak wo lakhouh ye samung tangpai tongnai tongpai ou chini BLO rao pho hing di ba election commission ni brouh rao pho hing di, aro department wo samung tang tongnai rao pho hing di, brang tre kaham khe sinai bo ni matter no. Abo bo ya abo rao bai chung consult khelai ye, krunglai ye no, tini yo bo samung no chung pho souhplung khelai nai hing ye, joto no ang le kau kchaih ni mchu ou, akhe joto no siri ni mchu ou. Asuh no joto no khakchang ha, bodei kheno kautma nangmo, akhe update rao maiphlai tongnai ni bo panda wo, choya ye krungphlai tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Joto no khakchang ha.